ciao cari amici è sempre una scoccazza e camorrea su scoccazza e camorrea la mattina una quando si alza dice ma chi sa mangiare sei nata ma chi sa mangiare stasera i mariti se ne liberano e ne escono però v'hanno trovato pronto ho capito un solo collassano piccola ma v'hanno trovato pure pronto e io perché domenica penso io sei nata ci fai la pasta e chi fa lì a casa ci messe proprio 50 ramme di fave tutta verdura lì a casa che bella overe e chissora quando viene se la mangia ci messe pure un'antichetta di cosa così subito si va a scappare queste volte mi viene di dirla mentre per questa sera che mangio pure io ho preparato un piatto facile ok disse anziché carne no pesce no chido no tali che preparato tali che bellezza una bella tiglia si vede tali a ca di patate peperoni melanzane cipurga bella sistemata chissà si mette o fui no ho capisci un solo fata di odorante ca a casa voi di luci avrò a resta per quattro io è troppo bello guai a curici c'è puzza i mangiare perché un mangiare che è più bello puzza non ha fatto mai puzzano i piedi o sottare i miei cognate chi sto puzza un mangiare non ha puzzato mai ho capisci un mangiare è arte soprattutto dall'odore perché se l'odore è sgradevole allora c'è puzza ho capisci ma siccome come non fa a non esserci odore tali a che i bellissimi ci messero un bellissimi ragazzi tali a ca i patate bergerose i melanzane i peperoni pepe ho capisci o aglio tali a ca che c'è c'è un benedì o pelato tutt'umino arremenavo tutte cose chissi stasera un tuo fulino una ma fai da l'uno non la mangiamo e ne andiamo a cuiccare belle salsi l'umano si vede ho capisci l'umano si vede perché già io tutte le mattine quando mi alzo e mi faccio il bidet perché io di mattina signore miei prima bidet poi tutta la voce cuoce prima bidet poi a faccia poi sotto i cid o capone che tutte le mattine sogno come chi decaricino io doccia tutte le mattine non ci credo ho capito non ci credo ho capisci che la doccia è pure perdita il tempo ecco tempo un nave non sa poppare tutte le mattine e ne capiamo io la faccio se in altra o me ne fece io me ne faccio non ne capisci dicendo la doccia tutte le mattine perché poi ti decaricino cittone che ne conosco bene io faccio la doccia tutte le mattine puzzano il beacco mamma mia quando passano capito e io ci faccio la domanda apposta capito dico che odore a pondere c'è casa morendo la puzza e lei sì ho fatto la doccia stamattina ma come picchiare poco la mia a mia che sognopolita quindi la mattina ora si alza io mi alzo e nel mentre che faccio uno e due come se la vanno usata uno e due dico chissà va a mangiare sei nata è una scocca e camorrea cande no pesce no finché quando stamattina si fermo la mano peperone o capisci a susi poch che patate o capisci poch a pesce che fare po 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 a monica ma susi che va a preparare o capisci vi voglio bene ciao a tutte